Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, Toketā Faifekau Ronald Stone, pea mo haʻa taki lotu. Pea ʻoku ou kole ke ʻuhinga atu ʻa e fakahoko fatongia ni ʻi he fakatapu ko ia. Kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali māfana mo fiefia ki ha laumālie pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki ʻa koe, Faifekau Stone. ʻOku ou lau ko e koloa pea mo e tāpuaki ʻa ʻeku maʻu faingamālie ke u fokoutua pē mei heni ʻo utu fakalaumālie pea mei hoʻo vahevahe pea mo e teuteu. Mālō e feilaulau taimi. ʻOku mahino kiate au ʻoku ʻikai ke ke ʻi taulanga, ʻoku ke lolotonga mavahe, ko e ʻuhinga fakafaitoʻo. Ka ʻoku kei ʻia koe pē ʻa e laumālie feilaulau, pea mo e fie vahevahe mai hoʻo ʻilo, ke mau ʻinasi ai, pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate koe. Ko e lotu ē mo e fakaʻamu ke kau e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi heʻeta ngāue he efiafi ni, pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke ta fakahoko. Pea ka ʻi ai ha tālanga ʻe tō ki tuʻa, ʻo ʻikai hoa mo taau, pea mo e vakai ʻa e kau fanongo, ʻoku ma kole ke mou fakamolemoleʻi ange kimautolu, kimaua. Kae kimuʻa ai, fakaafeʻi pē ʻa e tangataʻeiki faifekau, Doctor Stone, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. Mālō, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, fakamālō, pea mau fakafetaʻi. Mau haka he langi kuo tau, koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e moʻui kuo mau lavengamālie. ʻAnuʻanu lahi ʻemau moʻui he fakakoloa kuo fai. ʻĒmeni. Mau hongelea ke fakafōtunga atu ʻaki ʻa ʻemau fakamālō mo e fakafetaʻi. Ka ʻoku mau fiefia he faingamālie ko eni ʻEiki ʻoku kei tuku taimi. ʻE ʻomi e taimi ko eni ke fai ai e tala hoʻo folofola mo hono akoʻi hoʻo folofola. ʻIo ʻEiki. Mau kole pē Tamai ha ʻatamai poto, ha loto manatu, ha fakamatala mahino, ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue houa ko eni. ʻIo. Langilangiʻia ʻa e ʻAfiona, ka ke mahino kiate kimautolu e folofola kuo tuku ʻe he Laumālie ʻo e ʻAfiona ke tala he houa ni. Fai tāpuekina e toketā pea mo e tataki ʻoku fai. Kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he ope ʻi he polokalama ko eni, tauange pē hoko ko e tāpuaki mo e fakamoʻui ki he laumālie kotoa pē ʻoku nau fiekaia mo fieinua ki he ʻū māʻoniʻoni. Mau kole e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito e faifekau. ʻOku tau situʻa ʻi he lēsoni ʻe 13 pea mei he tohi ʻa Sēnesi. ʻAmanaki ke tau fonongaʻia e lēsoni ʻe 13 foʻou. Kae kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e kuata ko eni, ʻi ai nai ha meʻa ʻi he lēsoni ʻo e kuata kuo hili ʻoku ke manako ke vahevahe mai? Mālō. Mālō ʻaupito toketā, pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fakahoko atu pea mei he vahenga ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai kae ʻatā mo au ko e faingamālie ko eni ke fai atu ha lavelave ki he ngaahi fakakaukau ʻoku ta ʻamanaki ke talanoa ki ai he houa ni. Pea tuku mai muʻa ke u lave atu ki he fehuʻi kuo ʻomai, naʻa tau talanoa foki felāveʻi pea mo e tohi ko ena Sēnesi. Pea ko e meʻa pē ʻoku ou manatu melie ki ai ko e meʻa ʻe ua pē. Lahi e ngaahi meʻa mālie ia. Ka ko ʻeku manatu pē ʻaʻaku ia ki he hifo mo e tulimui ʻa e ʻOtua he faʻahinga ʻo e tangata. Meia ʻĀtama, hifo ai kia Noa, ʻĒpalahame, ʻAisake, haʻu kia Sēkope, Siosefa. Ko e te tau sio ki ai, he ngaahi talanoa mo e ngaahi meʻa kotoa ko ē naʻe hoko. ʻA e hifo ʻa e ʻOtua mei hono langilangi. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻene hifo, ka toe tulimui he faʻahinga ʻo e tangata. Ke oʻi mo fakafuo. Pea ʻoku ʻikai ko ha tulimui ʻoku fai ha taʻu ʻe taha, taʻu ʻe ua. ʻĒmeni. Laulau taʻu ʻene fononga mo e faʻahinga ʻo e tangata. Ke oʻi, ke hoko taau pea mo hono finangalo. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku fai manatu melie ki he tohi ko ia Sēnesi. Ka ko ʻeku kiʻi manatu pē ʻaʻaku ia hono fakamāʻopoʻopo toketā. Ko e hifo mo e tulimui. Hifo mo e tulimui. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito e faifekau, ʻa e manatu ki he lēsoni ko ia, pea ʻoku ke moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he kuata hono tolu ʻo e taʻu. Pea kimuʻa pē ke tau aʻu ki he lēsoni fika ʻuluaki ʻo e kuata ko eni, ke ʻomai pē muʻa ha kiʻi ʻata lahi ʻo e lēsoni ʻe 13 te tau fonongaʻia ai ʻi he kuata ko eni, fakamolemole. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e lēsoni ko eni ʻoku tau talanoa ai ki he ngaahi kulo hakaʻanga. Ka ko e anga ʻa e ʻOtua ʻo fakaʻatā e ngaahi ʻata ko eni, ngaahi kulo hakaʻanga ko eni, ke fakafuo, fakamālohiʻi, fakahaohaoaʻi, fakatukumaʻu, fakalotolahiʻi, fakafiemālieʻi ai kitautolu he hala fononga ko ē. Pea ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi ʻata kehekehe. Ka ko e ʻata ʻuluaki te ta talanoa ko ē ki ai ʻi he uike ni, ko e hakaʻanga fakatauhisipi. Ē? ʻA ia ʻoku hangē pē ʻa ʻetau hū atu ki he potungāue ko eni ʻo kiʻi hakaʻi ai ʻetau moʻui he moʻui fakatauhisipi ke tau taau. ʻA ia ko e kiʻi ʻata lahi pē ia. Pea ko e lēsoni foki ʻoku hangē ko eni naʻa tau toki situʻa mei ai, ko e Sēnesi, tohi ʻa Sēnesi. Ko eni ʻoku ʻikai ke nofo ha foʻi tohi fakatefito. Ka ʻoku nofo ʻi he ngaahi ʻata kehekehe ʻi he folofola, ē? Mālie. Pea ʻoku mālie au ia hono fafatu mai ʻo e lēsoni. ʻA e aʻu mai pē ki he taimi mo hono meʻa. Neongo ʻoku taʻu ʻe ono hono, ʻa e fili e ngaahi kaveinga. Ka fili mai pē naʻe ʻosi fili pē mei muʻa ki he taimi ko eni, mo hono ʻaonga mo e fiemaʻu ʻo e lēsoni ko eni he taimi ko eni. Pea kiate au, fakatonua mei langi, fakatonua pē mei langi ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e kau taki ʻoku fai. Ko ia pē, tā mālō. Mālō. Kimuʻa pē ke ta kamata ʻi he lēsoni ʻo e uike ni, ʻe faifekau, te u lau atu pē ʻa e veesi ʻoku fakamaʻunga ki ai, pea ke hoko atu ai pē. Saame 23 veesi 3, fakamaʻunga ki ai e lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie, ʻoku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie, ʻoku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. Kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻo fanaki ki he talateu ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, talanoa mai ange fekauʻaki pea mo e tauhisipi. Kātaki fakamolemole, Toketā, ko e hā koā e fehuʻi? Talanoa mai ange ki he tauhisipi. Sai. Te u toki lave atu ʻanainai ange he ko e foʻi, ko e te lave pē ki he tauhisipi, ʻoku hono ngaahi fatongia mo e ngaahi ngāue, ka te u lave atu pē he ʻata lahi ʻo e tauhisipi, ē? Kau toki foki mai ki he tohi ko ē ʻa Saame 23. Ko e lēsoni foki ʻo e uike ni ʻoku nofo pē he Saame 23, pea ʻoku toki fakafelāveʻi pē ki he ngaahi ʻata kehekehe ʻo e tauhisipi. Ka ko e tauhisipi, ko e ʻata mālie ʻa e fili ʻe he ʻOtua ke ngāueʻaki e ʻata tauhisipi, ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa ʻene ʻofa. Pea ʻoku fakahoʻata mai ʻi he ngaahi tohi kehekehe. He ʻoku ʻikai ko e Saame 23 pē. Neongo naʻe tauhisipi ʻa Tēvita. Kapau te tau sio ki he tohi ko ʻIsikeli vahe 34, ʻoku talanoa ai ki he ʻata tauhisipi. Ko Sione ʻi he Fuakava Foʻou. Pea ʻoku lahi e ngaahi, ko e tohi ko ē ʻa Luke, vahe 15. ʻOku lahi e ngaahi ʻata kehekehe ia e tauhisipi. Ka ʻoku fakatefito e lēsoni ko eni ʻi he tohi ko ē ʻa Saame vahe 23 e ʻata tauhisipi. Sai. Ko e tauhisipi. Heʻikai ke tau nofo ʻi he ʻata tauhisipi he ʻaho ni, ē? ʻOku ou fakaʻamu pē ke ʻomai e ʻata tauhisipi ko ē ʻaneafi he kuonga e folofola. Kae lava ke mahuʻinga mālie kiate kitautolu ʻa e fakamatala ʻoku fai he Saame 23. Kapau te tau, ʻoku ou lave pē au ʻoku ou faʻa lele holo he fonua muli, ʻe sio e ngaahi, kae tautautefito ʻi Nuʻusila, ē? ʻA e lau maʻuiʻui mo e mukomuka ʻa e ngoue, ʻa e fononga holo ʻa e fanga sipi, ʻi he ngaahi tafungofunga, ʻi he ngaahi tokalelei, ē? ʻOku ʻikai ko e ʻata ia e tahi sipi, ʻoku ʻomai ko eni ʻe he folofola. Pea ʻoku ou tui te u toki lave au ia ki ai ʻanai ange, ke toe kiʻi loloto ange. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ʻi he ʻata e tauhi sipi, lave mo e tauhi sipi, te tau sio ki he tauhi sipi ʻi he kuonga ko ē ʻo e Tohi Tapu. Ke mahino ai kiate kitautolu. Ko ia pē, Toketā Maʻo. Fakaʻofoʻofa. Te ta hoko atu ki he konga hoko e lēsoni, ko ha tauhi ki he fonongaʻanga. Ko ha tauhi ki he fonongaʻanga, Sunday. Faifekau, fakamolemole ka ke talanoa mai ange ki he tauhi sipi. Ko e lahi pē ngaahi tohi ia, ʻAisea 40, ē? Lahi pē ngaahi tohi ia ʻoku talanoa ki he tauhi sipi. Ka ko e tauhi sipi mo hono fatongia e tauhi sipi. Ko e lahi e ngaahi meʻa lelei ia ka u hanga ʻo feinga ke laveʻi atu e fakakaukau ko ē. Ko e tauhi sipi ʻoku ne tokonaki pea ne fafanga. ʻOku ne fakafāʻūtahaʻi pea ne tataki mo tokangaekina ʻa e vaivai. Ko e tauhi sipi ʻoku ne tokangaekina mo fafanga he taimi ʻoku kaupōʻuli ai e vahaʻa hala. ʻIkai ke ngata pē ʻene fafanga he taimi kaupōʻuli, ka ʻoku ne fekumi pea mo fakahaofi. Pea ʻikai ngata pē ai, ʻoku ʻikai ke lele ʻa e tauhi sipi ia ʻo hola he hoko ʻa e faingataʻa. ʻOku ʻalu e tauhi sipi ia muʻomuʻa ke foaki ʻa ʻene moʻui ke mole, kae hao e fanga sipi. Pea ko e ʻata ko ē ʻoku ʻomai ko ē ko e Saame vahe 23, ko e ngaahi fatongia ia ko ē ko e tauhi sipi. ʻOku ne fakatokoto he ngoue ʻoku lau maʻuiʻui. ʻOku ne fakamoʻui ʻa e laumālie ʻoku haʻihaʻisia. ʻOku ne teuteu ʻa e keinangaʻanga, pea ne tokonaki ʻa e lelei taha. Pea ko e fakamui mānoa ko ē ko e teuteu ko eni, mo e tokonaki ko eni. ʻOku ne teuteu mai ia mo tokonaki ʻa e palasi. ʻOku ʻikai ko e teuteu mai ko eni ia ki fale nofoʻanga pē. ʻIkai, ko e palasi fakatuʻi ʻoku teuteu mai ʻOtua. Pea ko e ʻata ko ia, ko e ʻata ia nofo fuoloa. ʻA ia ko e fakaafe ko eni ko ē mo e tokonaki ko eni ko ē ʻoku teuteu mai, ʻoku ʻikai ke ʻomai pē ia ke fakataimi. ʻA ia ko e talanoa ko ē ko ē ki he ngaahi fatongia ʻo e tauhi sipi. Pea ko e taha ia e fatongia e tauhi sipi ʻoku ne hanga ʻomai kita. Pea ko e ʻuhinga ia ko eni ke ʻomai fakataimi pea ʻomai ia ke nofo fuoloa pea mo kita. Ne ʻomai e tokonaki ko eni kiate kita. Ko e kiʻi ʻata nounou pē ia ʻo e tauhi sipi mo hono fatongia. Ka te ta toki ʻalu mamālie atu pē ka ta toki sio ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau talanoa mai ki ai e Saame 23. Mālō Toketā. Mālō ʻaupito e faifekau, fafanga, fekumi, tokonaki, maluʻi. Mahino ʻaupito ʻaupito e ngaahi poini ʻoku ke hanga ʻo tuku mai. Fehuʻi hoko, ke ke talanoa mai ange ki he founga ʻoku hanga ʻe he tauhi sipi ʻo tokangaʻi ʻaki ʻa ʻene fanga sipi. Kimuʻa ke u lave ki ai e Toketā, ʻoku mahuʻinga pē, ʻoku ou ʻilo pē, ʻe ʻi ai e faingamālie ʻo e kinautolu ʻoku nau teuteuʻi e folofola, nau ako ki he folofola, e kau teolosia. Mahuʻinga pē ke fakafemahinoʻaki ai hono vete ʻo e Saame 23, ē? Kimuʻa ke ta toki hoko. Mālie, mālie. ʻOku lahi pē ngaahi founga ʻoku fakaʻuhinga ʻaki e Saame 23. Kapau te tau sio ki he fakahisitōlia mo e fakasiokālafi, ʻa ia te u kiʻi lavelave atu ai, ʻoku talanoa pehē, ʻe lava pē ʻo fakaʻuhinga pehē. ʻE lava pē ke fakaʻuhinga e Saame 23, fakafoʻi lea, linguistic, ē? ʻA ia ʻe lava pē, ʻa ia ko e ngāue ko e ngaahi huafa ʻo e ʻOtua, ʻo Sihova, ʻoku ʻasi ko ē. ʻOku ʻikai ke talanoa pehē ki ai ʻa e lēsoni ʻa ko eni, ē? ʻOku ou fakaʻamu pē au ke mahino e fakakaukau ko eni, he ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo fālute kātoa hono fakaʻuhinga e Saame 23. ʻOku meimei nofo e lēsoni ʻa ko eni he fakaʻuhinga fakatauhisipi, practical. Ko e ʻuhinga e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai ko ē. Neongo ʻene practical ka te tau lava ʻo sio ki he hisitōlia mo e tuʻu fakasiokālafi. Ko e feituʻu naʻe fakahoko ai e tauhisipi, kae lava ke toki mahino, ē? Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono fakaʻuhinga fakateolosia. Sai, ʻikai ke u lava au ia ke veteki kātoa he tafaʻaki ʻo e linguistic, fakaʻuhinga fakafoʻi lea, mo e ʻuhinga fakateolosia. Te u mei nofo pē he ko e meʻa ʻoku fakaʻamu mai e lēsoni, ke tau aʻusia ʻa e fakaʻuhinga fakatauhisipi mei he tafaʻaki fakapractical. Kae maʻu hono ʻuhinga mei he hisitōlia mo e siokālafi. Sai. Tuku muʻa ke u haʻu ki hoʻo fehuʻi. Ko e hā koā hoʻo fehuʻi, Toketā? Talanoa mai ange ki he founga ʻoku hanga ʻe he tauhisipi ʻo tokangaʻi ʻaki ʻa ʻene fanga sipi. Ko e founga ʻoku ngāue ko ē he tauhisipi ke ne tokangaʻi ʻene fanga sipi. ʻOku nofo mo e fanga sipi, ē? Hangē ko e meʻa naʻa ku lau ko ē ki ai, ko e ʻaho ni ia, ʻoku tukuange pē fanga sipi ia he ʻāpulu. ʻOku ʻalu atu pē, tukuange ki he ʻāpulu ko ē, ki he ʻāsipi ko ē, tukuange ki he ʻāsipi ko ē, tukuange ki he ʻāsipi. ʻOku ʻikai ko e ʻata eni ia ʻo e ʻaneafi. Ko e tauhisipi ia, ʻoku ʻalu ia ʻo nofo mo e fanga sipi. Maʻu e faingamālie ʻo lele atu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Mau lele ofi he feituʻu ko ē ko ē, ʻa ia ko ē ko ē, naʻe pehē, naʻe tauhisipi ʻa Tēvita. Ē? Feituʻu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko ha lau mukomuka mo ha feituʻu ʻoku tokalelei. Ko e hake pē mo e hifo. Pea ʻoku ʻikai ko ha kiʻi hake mo ha kiʻi hifo. Ko e fuʻu hake mo e fuʻu hifo. ʻA ia ko e ʻata ʻuluaki ʻene founga ko ē ʻoku ne tauhi ʻaki, ʻoku ʻalu ʻo nofo mo e fanga sipi. Ē? ʻOku ʻikai ke nofo pē ʻa e taha, ʻoku laulau ʻaho ʻene ʻalu ʻo taki e fanga sipi, he hake pea mo e hifo, he moʻunga pea mo e telea. Laulau ʻaho. Ko e founga ia ʻe taha, ko e founga ʻe taha, ʻoku ne taki kinautolu ʻi he feituʻu ko ē ʻoku totonu ke nau fou ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi taimi ʻe niʻihi he moʻunga. Pea ko e te lele ko ē he hala, ʻoku te sio pē, ʻoku fakatonga he ngaahi moʻunga ʻe niʻihi. Hangē ʻoku ʻi ai ha ʻalunga, hangē ʻoku ʻi ai ha leia, ē? ʻE lele ko ē he funga moʻunga. Ko ia. Fanga sipi, ʻenau ʻalu ko ē. ʻA ia ko e fatongia ia ʻo e tauhi ke make sure ʻoku nau fononga he hala ko ia. He ka ʻi ai ha meʻa ʻe fehālaaki, ko e tō mo teka, ko e tō pē ʻo mate. ʻA ia ko hono taki ko ē ko e fanga sipi ʻoku mahuʻinga ke taki kinautolu. Pea aʻu ki he taimi ʻoku taki ai ko ē ki he telea. He ko e moʻunga kotoa pē ʻoku ʻi ai hano telea. Ko e telea kotoa pē ʻoku ʻi ai hano moʻunga. Ia. He ko e faingataʻa ia ʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē taimi ʻoku fononga. ʻIkai ke ngata ai. Ko e vaʻakau mo e tokotoko. Fehuʻi eni, ko e hā e ʻuhinga e vaʻakau mo, ngalingali ilifia e tauhisipi. Ua e vaʻakau mo e tokotoko. Ka ko e fatongia ia ʻo e tauhisipi ke ʻi ai ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko ē. ʻA ia ko e vaʻakau, ko e vaʻakau ʻoku ʻi ai hono hangē ha meʻa māsila ko ē ʻi muʻa, ē? ʻA e vaʻakau, ʻoku ʻi ai e foʻi ukamea māsila ʻi muʻa. Pea ko e tokotoko ʻoku ʻi ai hono muiʻi ʻakau hangē ʻoku fakavī, ʻa ia ko e vaʻa. ʻA ia ko e vaʻakau ko ē ʻoku ʻi ai e muiʻi meʻa māsila, ko e vaʻakau ia ʻoku taʻofi ʻaki e fanga monumanu fekai. Ko e ʻomai ko e fanga monumanu fekai, kiʻi hokaʻi atu ʻaki pea tuli ʻaki kinautolu. Ko e vaʻakau ko e tokotoko, ʻa ia ko e ʻoku fakavi ʻe mui. Kapau ʻe tō ha sipi ha feituʻu. Ko ia. ʻOku maʻu ʻaki ko hono fakahaofi mai ʻaki e sipi, ē? Maluʻi ʻaki e fanga sipi, mo ʻomai e fanga sipi ʻo fakahaofi mai. ʻA ia ko e fatongia tauhi ʻene fanga sipi. Mo taki he hala ʻoku totonu. ʻA ia ko e ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni, ka ko e hala ʻo e māʻoniʻoni, ko e mahinongofua taha, ko e hala ʻoku totonu. Ke taki. ʻOku ou tui ʻoku toe lahi pē ngaahi meʻa ke Ko ia. Ko e talanoa mai pē faifekau kuo ʻosi mahino ai pē kiate au ia e foʻi lea naʻa ke ngāueʻaki ʻanenai, ʻa e hakaʻanga. ʻA e kakaʻanga mo e hifo. ʻA e vaʻakau mo e tokotoko, ʻoku ʻosi anoano mai pē ia ke mahino ai ʻa e hakaʻanga naʻe ngāue mai ʻaki ʻanenai. Ka ta hoko ki he konga hoko e lēsoni. Faifekau, ko e ngaahi feituʻu ʻi he fonongaʻanga. Ke ke talanoa mai angē ki he mahuʻinga ʻo e ʻaʻeva. Naʻa ke kiʻi lave nounou pē ki ai, naʻa ke fakatalanoa nounou pē ki ai ʻanenai kātaki. Ke talanoa mai angē ki he mahuʻinga ʻo e ʻaʻeva ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni, pea mo e mahuʻinga ke tau fononga ai. Ko hono mahuʻinga ko ē ʻete ʻaʻeva he hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻUluaki, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ʻanenai, ko e fononga ko ē fanga sipi he ʻaho ni ko ē ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia he feituʻu ko ē. ʻOku nau lue pē nautolu mei he ʻā ko ē ki he ʻā ko ē. Ko ia. Pea ʻoku nau anga maheni kinautolu ia fekolosiʻaki. Ko e fononga ko ē ʻetau sipi ia ko ē, ʻoku ʻikai ke, ʻoku nau takai ko ē nautolu he moʻunga mo e teleʻa. ʻOku puli ʻa e ʻamui ia mo e ikuʻanga e feituʻu ʻoku nau ʻalu ko ē ki ai. ʻE poloka ia he tafaʻaki moʻunga. Poloka ia he ngaahi meʻa lahi. ʻOku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo sio ki he ikuʻanga mo e feituʻu ʻoku nau fononga ki ai. Ko ʻenau ʻalu pē ʻo fakafalala he tauhi sipi. Neongo e puli ʻa e ʻamui mo e ikuʻanga, ka ʻoku nau falala he taki ʻa e tauhi sipi. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke te fononga he hala ʻo e māʻoniʻoni. He hala ʻoku tonu, he hala ʻoku taki he tauhi sipi, he neongo e puli ʻa e ʻamui, ʻoku te lava pē ʻo lue. ʻĒmeni. Te lue he ko e tauhi sipi ʻoku ne tataki. ʻIkai ke ngata ai, neongo e puli ʻa e ikuʻanga, ka ʻoku te aʻu ki he ikuʻanga ʻoku tonu, he ko e tauhi sipi ʻoku ne taki. ʻIkai ke ngata ai, ko e hala ia ʻoku ne fakafenāpasi kita mo e tauhi sipi totonu. He kapau te te ʻalu kita tauhi sipi hala, he ʻikai ke lava kita ia ʻo fetaulaki mo e tauhi sipi totonu. Ko e tauhi sipi totonu, ʻoku ʻalu he hala totonu, pea ko ʻete ʻalu ko ē he hala totonu, ʻe fakafenāpasi ai kita pea mo e tauhi sipi totonu. ʻIkai ke ngata ai, ko e hala ia ʻoku teu ai kitautolu ʻo taau hangē ko e ʻulungaanga ʻo e tauhi sipi. Ka te ʻalu kita hala kehe, ʻe teuʻi kita ia ʻo feʻunga ia mo e tauhi sipi kehe. Ka ko ʻete ʻalu ko ē he hala ʻoku totonu, ʻe teuʻi ʻo hakaʻi ai kita, ʻe fuʻu hakaʻanga ko ia, ke te taau mo e ʻulungaanga ʻo e tauhi sipi. ʻIkai ngata ai, ʻoku tau hoko moʻoni ʻetau fakamoʻoni, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ʻa e meʻa ʻoku tau fakafehangai pea mo ia. ʻA ia, ʻe tatau ai pē pe ko e hā ʻa e meʻa te te fou ai. Ko ʻete fakamoʻoni ʻe kei tatau ai pē, ʻe kei tatau ai pē. He ʻikai ke liliu, he ko e natula ia mo e ʻulungaanga. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ne fakaʻatā mai ngaahi hala ko eni ke te fou ai. ʻA ia ko e meʻa kitautolu ke tau ʻilo ʻa e hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko au pē ko e hala, ko au pē mo e moʻoni, ko au pē mo e moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fou ki he Tamai, ka ko kiate au. ʻĒmeni. Fou he hala ʻo e tauhi sipi, hala ko Sīsū Kalaisi, te te lava ai ʻo aʻusia ʻa e ikuʻanga ʻoku tonu, mo e hala ʻoku tonu. Mālō toketā. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito faifekau. Te pehē pē ʻoku te ʻilo e Saame 23, tā ʻoku teʻeki ai ke vavea ʻosi e koloa he Saame 23, te foki mai pē ki ai, ʻoku toe ʻi ai pē meʻa kehe. Ko ta hoko atu. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku totonu ke ʻoua ʻe ngalo ʻiate kitautolu, tautautefito ʻi he taimi ʻo e faingataʻa, ko e ʻOtua ʻoku ne tataki hotau hala. Ko e ʻuluaki pē fai lēsoni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi ai. Mahuʻinga ke tau manatuʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Taimi ʻo e faingataʻa, ʻoku hangē ko ʻetau instinct, ē? Ko ʻetau fakafeangai vave ki ha meʻa. Kapau ʻe ʻikai ke nofoʻia ʻe he ʻOtua ʻete moʻui, ko e meʻa pē ko e hangē pē kapau ʻe taʻi hoto nima, ʻe ʻoua te tuki fao pea te taʻi, foʻi fao hala kae taʻi hoto nima. Ko e kau tama ko ē ʻoku ʻikai ke nofoʻia ʻe he ʻOtua ʻenau moʻui. Ko ʻenau fakafeangai vave ki he meʻa ko ē ʻoku kehe. Hangē ka hoko ha faʻahinga meʻa ha feituʻu. Ka ko ʻete nofo ko ē ʻOtua ʻiate kita, ʻe te fakafeangai vave leva ki he meʻa ko ē ʻoku totonu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ko ē faingataʻa, tatau ai pē pe ko e hā. Tatau ai pē pe ko e hā. Kapau te te ʻilo ʻoku nofo e ʻOtua, pea naʻe nofo e ʻOtua ʻiate kita, ʻe hoko ia ko e fakalototoʻa kiate kita ʻi he taimi ʻoku hoko mai e faingataʻa. ʻĒmeni. Ko e lolotonga lau he taimi ni, e tohi ko ē konga fakaʻosi e ngaahi vahe ko ē ʻo ʻuluaki Sāmiuela. Talanoa ko ē ki he ikuʻanga e holoholo holo ko ē ʻa Tēvita ko ē he toafa, ē? ʻOsi fakanofo tuʻi eni ia. Ka ʻikai pē ke lava e ala ki he moʻui ko ē ʻa Saula. Pea aʻu ʻalu ʻo nofo he kakai Filisitia, fakaʻatā pē he ʻOtua. ʻO aʻu pē ki he taimi kuo tutu ai honau kiʻi feituʻu, pea ʻita mo ʻene kau sōtia ia Tēvita. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu he tafaʻaki ʻo Tēvita. Hala. Aʻu ē ki heʻene kau sōtia. He kuo ʻave he fili ia ʻa hono ongo mali, mo e kakai, mo e meʻa kotoa pē. Pea kuo hanga he kau sōtia ʻo ʻita. Ko e tokotaha pē naʻe tuʻu. Ko e taimi ia e faingataʻa. ʻA e fakafetaʻi. Naʻe hanga pē ʻa Tēvita ki he ʻOtua. Ko hono mahuʻinga ʻete ʻilo ko ē, ʻi he taimi hoko mai faingataʻa, ʻa e ʻOtua ʻoku ʻiate kita. Mahalo ko e kiʻi lahi ngaahi meʻa ka ko e fakaʻamu pē ke Moʻoni ʻaupito. Ko ia. ʻOku ou manatuʻi pē faifekau naʻa ta fai lēsoni atu ki muʻa pea naʻe ʻi ai hoʻo fakatātā ʻoku ke ngāueʻaki e ngaahi kaungāmeʻa ʻa Taniela. Pea mo ʻenau tuʻu fakataha pē he afi, pea mo Sīsū. Ko ia. Mālō ʻaupito. Ta hoko atu e faifekau. Ko e kiʻi afe fakatuʻupakē. The Valley. Talanoa mai angē ki he fononga ʻa e sipi ʻi he malumalu ʻo e teleʻa ʻo e mate, pea mo e lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei ai. Saame 23, veesi 4 ia. Ko e natula foki e sipi ē, Toketā, ke ʻalu ʻo fakatatau pea mo e anga ʻene vakai. Pea ʻe muimui ai, ka ʻikai ke ʻi ai ha tauhi sipi ia, ʻe hē, pea ʻalu ia ʻo tō ki he faingataʻa. Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi taimi ʻe niʻihi ʻoku taki pē he tauhi sipi ʻo nau fou he teleʻa. Pea ko e teleʻa kaupoʻuli, pea ʻoku tau faʻa fehuʻi leva he taimi ni, hā nai hono ʻuhinga. Hā nai hono ʻuhinga ʻoku fakaʻatā ai e ʻOtua ke fou ai he ngaahi teleʻa ko ē. Ko e ngaahi hakaʻanga fakatauhi sipi. Mālie. Ko e neongo ʻene hā kaupoʻuli mo faingataʻa. Neongo ai e fakailifia e teleʻa. He ʻoku mahino foki ko e taimi ko ē ʻe fou ai ko ē he teleʻa, ko e konga lahi ʻo e laʻā ʻoku pulia. Pea kapau toe kaupoʻuli mo natula, ʻoku ʻi ai e ongoʻi teteki, ka tautautefito hono fakahoʻata mai ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka ʻoku hanga pē ʻOtua ʻo fakaʻatā ke nau fou ai. Ke mahino ʻa e mahuʻinga ʻenau falala ki he ʻOtua. Kapau te te nofo he fiemālie, ko e meʻa pē hoko e lahi ange taimi ʻoku te falala ki hoto mafimafi, mo hoto poto, mo hoto mālohi, mo hoto. Ka ko e taimi ʻoku fakaʻatā ai e ʻOtua, hangē pē ia taimi ni e ngaahi fafangu. Fakaʻatā ai e ʻOtua ki teleʻa, ke te kiʻi fou ai. Ko e kiʻi fakamanatu pē, naʻa faifai ange, lahi ange taimi te fakafalala kiate kita. Ko ia. Hanga e ʻOtua ʻo fakaʻatā kita ke te fou ai. Ke toe fakamahuʻingaʻi ange ai ʻa ʻetau falala ki he ʻOtua. Mālō ko ia pē fai lēsoni. Mālō ʻaupito e faifekau. Ta hoko atu pē ki he fehuʻi fakaʻosi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e taimi ʻoku fononga ai e sipi he malumalu ʻo e teleʻa ʻo e mate, ko e tataki ia ʻi he tauhi sipi, pe ko e fili pē ʻa e sipi? Fehuʻi mālie eni, Toketā. Ko e tali ko ē ki ai lōua pē. Ko e fili pē ʻa e sipi, pea toe fakaʻatā pē he ʻOtua e tauhi sipi ke fou ai. Ē? Hangē ko e meʻa naʻa ku lau ko ē ki ai ʻanenai, ko e natula e sipi ia, he taimi lahi, ke ʻalu, ʻoku manatuʻi ko e natula ongongataʻa e sipi. Ke ʻalu pē he meʻa ko e anga ʻene vakai. Ē? He pehē ni. ʻOku ʻikai ke ngata pē he hala ko ē, ʻoku hala laine he toa ʻi he ngaahi teleʻa mo e moʻunga. Ka ke hanga foki ʻo fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke taimi ko ē ʻoku talanoa ai ko ē e tangata tohi Saame ki he ngoue ʻoku lau maʻuiʻui. ʻOku ʻikai ko e ʻata ia e mahu tafea. ʻOku ʻikai ko e ʻata ia e manafa ʻo ha mohuku lau maʻuiʻui. ʻOku ʻikai ko e ʻata ia. Ko e ʻata ia ko e lau maʻuiʻui ko ē ʻoku talanoa ko ē ki ai e tangata tohi Saame. Ko e kiʻi muka. Ko e kiʻi muka. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu, ʻoku ʻi ai, toki ʻi ai pē taimi ia he faʻahitaʻu ʻoku ʻuha ai. ʻOku lahilahi mai mohuku. Ko e ʻata ko e moʻunga ia, ko e kiʻi mohuku hē, ko e kiʻi mohuku hē, ko e kiʻi musie hē. Pea ʻoku ʻalu e sipi ia ʻo muimui ki ai. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻalu pē ʻo hifo ʻo ʻalu ki he teleʻa, ʻene muimui ko ē ko ē ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave ko ē ki ai. ʻI ai e taimi ʻe niʻihi, ko e natula e sipi ia, ko ʻene sio pē ki he mohuku ko ē ʻoku ʻalu ki ai. Ko ʻene sio pē. ʻA ia ko e ʻata, ʻoku ʻikai ko e ʻata ʻo e mahu tafea. Ko e tokonaki ʻa e ʻOtua, ko e tokonaki pē ʻo e feʻunga. ʻI he hala fononga. Amen. Ko e tokonaki pē ʻo e feʻunga. Ko e lava maʻu ē hoko atu e feʻunga pē ki he ʻaho ni. Feʻunga pē ki ʻapongipongi. Pea ko e ʻuhinga ē ko ē ʻoku ou lave ko ē ki ai ʻi hoʻo fehuʻi, ko e lōua pē. Ko e taki pē he tauhi sipi, pea toe fononga pē mo e tauhi sipi. ʻOku fakaʻatā pē tauhi sipi ia ke ʻalu ʻo aʻu ki he teleʻa. Pea toe fili pē mo e sipi ia, ke ne ʻalu heʻene vakai, he ko e meʻa, ko ʻene sio pē ki he mohuku ē, ko ʻene ʻalu ki ai. Ko e ʻosi ki he mohuku ko ē, ko e ʻalu ki ai. Pea fakaʻatā ai pē he taimi lahi, he sipi ia ke, he tauhi sipi, ke fou ʻa e sipi ʻi he vahaʻa hala ko ia. Mālie lahi. Ko e hakaʻanga, ko e hakaʻanga. Ko e hakaʻanga ia. Mālō ʻaupito faifekau. Kei toe ʻi ai ha tānaki ki he konga ko ia ʻo e lēsoni. Ka ta hoko ki he konga hoko ʻo e lēsoni. ʻAho Pulelulu. Ko e tēpile. Ko e tēpile. Talanoa mai ange ki he hala fononga hono ua ʻoku hanga ʻe he tauhi sipi ʻo tataki atu kita ki ai ʻo fakatatau pea mo e lēsoni, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. ʻA ia ko e halangaʻanga ʻuluaki, hakaʻanga ʻuluaki ē, pea ko e halangaʻanga ʻuluaki, ʻa e hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ua eni, ko e tēpile. Pea teuteu ia he ʻao hoto ngaahi fili. Ko e ʻata mālie eni Toketā. Pe ko e ʻai ke hā. Ē? Mālie. Ko hai ʻoku fakaeʻa e ʻaho ko eni? Ko e fakamahino ia ʻe he tangata tohi Saame ʻa e tokonaki ʻa e ʻOtua, pea ke fakamahino ke fakaeʻa pē, neongo ai ʻa e vaihala faingataʻa ʻoku ne fou mai ai. Kae fakamahino ki hono ngaahi fili ʻa e tokotaha ʻoku ne taki hala fononga. Ko e ʻEiki. ʻA ia ko e teuteu ko ē ʻa Tēpile ʻi he ʻao hono ngaahi fili. Ke fakamahino ki he ngaahi fili ʻa e ʻOtua mo e tokotaha ʻoku falala ki ai ʻetau sipi. Ko ia pē taha ke lāngilangi. Pea ʻoku ne kei ʻi vaka mo tofa e hala mo tokangaekina ʻa e hala fononga. ʻA ia ko e ʻata ia ko eni, ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻOtua, ke fakamahino ki he fili, neongo ai e fou mai he teleʻa. Ka ko e ʻalu ko ē hala ʻo e māʻoniʻoni, ʻe te aʻusia pē ʻa e ʻapi ʻoku teuteu mai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Mālō fai lēsoni. Fuʻu mahino ʻaupito ē faifekau, ʻa e fakamatala. ʻI he Saame 23 veesi 5 ke lau atu, pea talanoa atu ai pē ai ki he konga hono ua e veesi, ʻoku ke tuku ʻa e kinaʻanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili, ʻoku ke pani ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Te u hoko atu ai pē ai ki he veesi, ki he fehuʻi hono hoko. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e tēpile, ʻo e lolo, pea mo e ipu, ʻi he taimi ʻoku tau ʻi he teleʻa, pe ko e ʻātakaiʻi kitautolu hotau ngaahi fili. Ko e ʻata ko eni e tēpile, Toketā, ko e ʻata ia ē. Ko e ʻata e tuʻuloa. Mālie. Ko e ʻata e tuʻuloa. Ko e ʻata ʻo e lolo, ko e ʻata ia ʻo e talitali kakai lelei mo hono fakalāngilangiʻi kita. Ngāueʻaki foki e lolo ʻi he Fuakava Motuʻa, ka te fononga mai ʻoku ʻalu foki he feituʻu ʻoku efua. Ka te aʻu koe ki he ʻapi ko ē ʻoku fai ai ko ē ʻo e maʻu meʻatokoni ʻo e fakaafe ko eni. ʻOku fufulu hoto vaʻe mei he efu. Pea ʻoku ʻomai leva mo e lolo pani ʻaki kita. ʻA ia ko hono ʻomai ia ʻa e lelei taha mo hono fakamahino ia hono talitali lelei kita. Pani ʻaki hoto ʻulu. ʻA ia ko e ʻulungaanga ia. Pea ʻikai ngata ai ko e ʻata e ipu, ʻa e ipu, ʻoku mālie hono talanoa ʻa e ipu, ko e ipu ʻoku fonu mahuohua. He ko hono lingi ko e ipu ʻoku lingi ia ke mahuohua. ʻE ʻata e kātoanga ko eni te ʻalu ko ē ki he Fuakava Motuʻa. Ko e fakamahino ia ʻo e hulu, ko e fakamahino ia ʻo e ope, ko e fakamahino ia ʻo e lahi ʻaʻana. ʻA ia ko e kātoanga ko ē ʻoku teuteu ki ai maʻa e tangata tohi Saame, pe ko e tangata ko eni ʻoku ne fononga ko ē. Ko e ʻata e tuʻuloa, ʻoku ʻikai ko ha fakaafe pē ke te ʻalu fakaʻaho, pe tātā tuʻo taha. Ka ko e ʻata ia e tuʻuloa. Ko e ʻata ia ʻo hono talitali lelei kita, ko e ʻata ia ʻo e mahutafea. ʻOku ou tui ko e ngaahi ʻata ia ʻoku feinga e tangata tohi Saame ke te aʻusia. ʻI he konga ko ia, ʻo e ipu, tēpile mo e lolo. Ko e ʻata e tuʻuloa, ko e ʻata e talitali lelei, ko e ʻata e mahutafea. Ka ʻoku toki ʻai pē he konga fakaʻosi. Naʻe ʻikai ke ʻai mai eni ia he konga kimuʻa e tangata tohi Saame. ʻOku talanoa e tangata tohi Saame ki he hala ʻo e māʻoniʻoni pea mo e hakaʻanga fakatauhi sipi e teleʻa, pea toki tala mai, neongo kātoa eni, ka ko eni. Neongo e puli ʻa e ʻamui, neongo e puli ʻa e ikuʻanga, ka ko eni, ko e meʻa eni te ke iku ki ai. Mālō Toketā. Fonu tāpuaki e fanongo ē faifekau. Tuʻuloa, talitali kakai lelei, mo e fakalāngilangiʻi kita, hulu, ope, lahi ʻānoa, mo e mahutafea. Mālō ʻaupito e fakamatala mahino. Tau mai ki he konga fakaʻosi ʻo e lēsoni. Ko e palōmesi ki he fonongaʻanga. Ko e palōmesi ki he fonongaʻanga. Naʻa ke ʻosi fakatalanoa mai pē ki ai kimuʻa, nounou pē ē faifekau, ka ke toe talanoa mai pē muʻa ki ai. Neongo e faingataʻa e fonongaʻanga, talanoa mai ange ki he talaʻofa ʻoku hanga ʻe he tangata tohi Saame ʻo fakamahino mai kiate kitautolu. Mālō, ko e konga mālie eni ʻo e lēsoni, Toketā, ʻa e talaʻofa ko eni. Pea ʻe muimui ʻiate au. Ē? ʻA ia ko e foʻi fakakaukau. Pea ʻe muimui. Liliu foki ko eni, ʻe liliu ko ē ʻa Uesi, ko e pea ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei, ē? Sai. Ka ko e laveʻi pē he lēsoni ʻa e ʻuhinga totonu e foʻi lea ko eni, ʻo e muimui, ē? ʻA ia ko e foʻi veape ʻoku ngāueʻaki, ʻoku toe mamafa ange ia ʻi he muimui. ʻA ia ko e foʻi liliu totonu ko ē ke ngāueʻaki ko e tulimui, ē? Mālie. ʻOku ʻikai ko e muimui pē ka ko ha taha ʻoku vilitaki mo tulimui, ē? Hangē pē ko eni ko ʻeku manatu pē au ia heʻemau kei ako he feituʻu ʻe taha, ʻikai ke u tala atu e feituʻu ko ia. ʻIkai ke u tala atu e feituʻu ko ia, pea ko e ʻohovale pē ʻemau tangutu ʻi tuʻa, ʻo sio atu ki he ongo tama ʻoku na hū mai mei he laipeli, ē? Hū mai ko ē mei he laipeli, ʻoku muʻomuʻa mai e taʻahine kae muimui mai e tamasiʻi mei, ē? Pea ko e hā e meʻa ē naʻe hoko ʻi laipeli ʻo loto mamahi ai ʻa e taʻahine, e tamasiʻi naʻa na kau mai. Pea ko e na foʻi hū mai pē ko ē ki tuʻa laipeli, kuo ʻosi laka fakavavevave mai pē ʻa e taʻahine mo ʻene ʻita naʻe ʻalu. ʻIkai ke lea mai ka mautolu lue fakalongolongo pē. Kae siʻi hoholi atu e masiʻi mui mo ʻene tulimui, ē? Neongo pē naʻe tulimui pē ʻo aʻu ki fale mohe tamaiki fefine ʻo haʻaki mai matapā ʻo siʻi tuʻu ai pē ʻi tuʻa. Ka ko e vivili pehē ʻa e tulimui ko ē naʻe ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA e lelei ʻa e ʻOtua ʻiate kita. Ko e faʻahinga tulimui pē. Ko e meʻa fakafiefia ia ʻa e talaʻofa ko eni. ʻOku ʻikai ke ngata pē, ngata pē heʻene muimui, ka ʻoku hoholi ke tulimui ʻiate kita. Hangē ko e fakalave ko ē ki ai ʻanenai ange. Ko e meʻa ni ʻoku ui ko e taha eni e ngaahi fakaʻuhinga kelesi fakaofo, ē? Ko e kelesi fakaofo ko e kelesi tokamuʻa ka ʻoku tali tōmui, ē? Ko e hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku tali tōmui ai? He tulimui. ʻOku tulimui mai e kelesi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e talaʻofa ko eni. Pea neongo ai pē ʻetau tali tōmui ki ai, kae fakafetaʻi ʻoku tau tali tōmui ki ai, ʻoku kei tulimui pē ʻiate kitautolu, ē? Ko e taha e ngaahi meʻa mālie ʻoku hoko he ʻata e talaʻofa ko eni. ʻA e Saame 23. Mālō Toketā. Mālō ʻaupito e faifekau. Ko e moʻoni e muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui, pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Tulimui, vilitaki, vivili, hoholi, kelesi fakaofo. Fakamāfana ʻaupito ʻaupito, e faifekau. Kae talanoa mai ange ki he ongo ʻoku ke aʻusia ʻi he taimi ʻoku ke fakakaukau ai ki he tulimui ʻiate koe ʻa e ʻofa taʻe ʻi ai hano tatau ʻa e ʻOtua. Ko e Toketā, ko e ʻamanaki ke ta talanoa ki ai, ʻoku ʻi ai e loto ʻi Lavea lahi. Ē? Ko e ongo ʻoku te maʻu, ko e ongo e houngaʻia, ko e ongo e ʻapasia, ko e ongo e maluʻia. Pea ʻoku lahi e ngaahi ongo. Ko e kiʻi hiva, kiʻi hiva ʻoku ou manako ki ai. Naʻe kau ia heʻene laveʻi ʻeku moʻui, ʻo fafangu au, ʻo u ʻā mei he mohe fakalaumālie naʻa ku ʻi ai. Pea ʻoku ou hiva, ʻo ʻilo ʻe heʻeku kiʻi fānau, ʻoku nau toe manako mo nautolu ki he kiʻi hiva ko ē. Pea ʻoku ou faʻa talanoa pē eni ʻe au e kiʻi hiva ko eni. Naʻa ku lele atu ʻo ngāue ʻi Haʻapai. Ngāue ʻi Haʻapai. he kei ngāue ko ē he keipolo. Mau fokotuʻu holo e ngaahi fuʻu meʻa naʻe troposphere, scatter naʻe tuʻu ʻi Sia, ē? Naʻe fuʻu taua ai ʻe ua naʻe ai, ʻa e taua ʻi Haʻapai mei Falemahaki, Vavaʻu. Mautolu naʻa ne siʻi ō ngāue, mau maʻu holo e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Pea ko e maʻu foki ʻene taimi kei fakatamaiki, toketā, taimi ko ē kei leka. Pea ko hono moʻoni, weekend ʻe taha ē naʻe fai ʻa e tangata tapu ʻi ngā mālohi. ʻA e Siasi Uēsiliana naʻe fai Pangai Haʻapai. Pea ko e kiʻi mohe ia he pō Tokonaki, mahalo naʻe half 2. Ko ʻā hake ko eni pea, ko e kiʻi kuikui pē pea ʻā hake ʻo teuteu ʻo ki he ʻapitanga tapu ʻi ngā mālohi ʻa Uēsiliana. Pea ʻoku ou kei manatuʻi lelei pē au ia e malanga ʻe taha, ko ia taimi kei talēkita ai e faifekau Manase Tafea. Malanga fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ou kei manatuʻi pē au e kaveinga ʻene malanga, ko e kiki e konā, ko e feʻauaki. ʻIkai ke ngalo ia. Ka ko e fakavahaʻa lēsoni, ko e meʻa ena ʻoku mālie ia taha. Naʻe teunga taha, teunga hina kātoa ʻa e kau ʻapitanga. Naʻe kau ʻapitanga ko eni haʻu mei Vavaʻu, Tonga ʻEiki, ʻEua, Niua, nau fakataha mai ki Haʻapai. Lele uike taha. Pea naʻa nau teunga hina kātoa, pea nau hiva leva, pea nau fuʻu hiva fakavahaʻa lēsoni. Pea nau takitaha pē mo e Tohi Tapu ʻo taʻalo, ē? ʻA naʻa nau nofoʻi kātoa ʻe nautolu e ongo foʻi sea ko ē ʻi loto ʻe ua ko eni. Pea nofo leva e siasi ʻi he ongo tafaʻaki mo. Nau kau ai he nofo atu ko ē. Sea muimui taha, koloa pē maʻu haki ʻi ʻEu ʻi Saione. Pea nau hiva leva e foʻi hiva ʻoku pehē, te u ʻalu ʻo talaki ʻa e kosipeli. Ē? Te u ʻalu ʻo talaki ʻa e kosipeli ki he ngaahi kakai kotoa ʻo māmani, ke talangofua kakato ki hoku ʻuhi, fua e kolosi pea fononga pilikimi, ʻene tuʻunga ʻi he hā ʻa hoku ui. Ne tuʻunga ʻi he hā ʻa hoku fili, tokolahi e kakai mo e talēniti, ka ko hai ia ke u poletaki ʻa e kolosi. ʻĒmeni. Ko ʻenau hiva ko eni, toketā. Nau hiva ko eni. ʻOku tuʻu ʻa Sitīveni Langi ke ʻave pē tokoua ʻa e tokoua ko eni, ē. Mahalo ha sea ʻe fā ʻi muʻa ʻia mautolu. Naʻe tuʻu mavahe naʻe ʻikai ke tuʻu fakataha mo e ʻapitanga. Pea ko e hiva ko ē ko ē ʻa e kau ʻapitanga, nau takitaha kātoa Tohi Tapu ʻo hiva pē mo taʻalo. Ne tuʻunga ē, ē? Kae sio mai fineʻeiki mei muʻa, ke siʻi tuʻu ʻa Sitīveni ʻo hiva pē mo hono ongo nima, ʻalu ʻikai ke ʻi ai haʻane Tohi Tapu. Pea lue mai fineʻeiki ko eni, ke anga fakatonga ia anga ngāue ʻa e ʻEiki ki heʻeku moʻui. Lue mai fineʻeiki ko eni mo ʻene Tohi Tapu, ʻo ʻoange ʻa Sitīveni. Mo e aʻu mai ko ē ʻa e konga ko ē tau ne pehē, ne tuʻunga ē ʻi he hā. Tokolahi e kakai mo e talēniti, ka ko hai au ke u poletaki e kolosi. Ko ʻeku fanongo ko ē ki he ʻaho ko ē mo sio ko ē ko pē, kapau ko Sitīveni, meʻangāue ki he ʻEiki ke ne akoʻi au. Tokolahi e kakai mo e talēniti, ka ko hai au ke u poletaki e kolosi. Sio ko ē ki he moʻui taʻefeʻunga mo taʻetaau. Ka ko hai au, ka ko hai au. Ē? Ko e ongoʻi, ko e ʻapasia. Ongoʻi e houngaʻia. Ongoʻi e maluʻia. Ko e faʻahinga ongo ia ʻoku te maʻu ʻete fehangahangai mo e meʻa ko ē. Pea fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi he hala fononga, fuʻu hakaʻanga naʻa te fou mai ai. ʻĒmeni. ʻE ke fakahanu ia. Pea ʻoku teʻeki ke Teʻeki ai vaevaeua ʻa e hakaʻanga ia toketā. Te pehē kita ia ko e hakaʻanga ko ē naʻa te fou mai ai kuo feʻunga. ʻOku kei hakahaka fakaʻaho pē kita. Ko e meʻa pē eni ia ke te tokanga ki ai, ʻe ʻoua naʻa faifai ange kuo te tafia e ngaahi pole ʻo e fonongaʻanga ko eni. Pea te mavahe mei he ʻEiki kae tuku pē, tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga hakaʻanga fakatauhisipi, hakaʻanga fakahā, ʻoku tokonaki e ʻEiki maʻa kita, ke te fakaʻatā pē te moʻui ke te fou ai. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito faifekau, pea ko e aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e lēsoni ʻuluaki ʻo e kuata ko eni. Mālie pē faifekau kimuʻa ke ʻoatu ke fakamāʻopoʻopo e lēsoni. Pe ʻoku ke manatu ki ai pe ʻikai naʻa ta maʻu meʻatokoni fakataha he kiʻi falekai he hala tahi. Mahalo pē ko e 2014, pe ko e 2015. Naʻa ta talanoa ai ki he ʻofa ko eni. Pea ʻosi e taʻu ʻe fiha, ta toe fakataha mai. Hoko atu ai pē ʻeta talanoa ki he ʻofa ko ia. ʻOatu pē muʻa e faingamālie ko eni ke fakamāʻopoʻopo mai e lēsoni, pe ʻoku ʻi ai ha last word, ha lea fakaʻosi. Pea ke fai mai pē ha lotu tuku. Mo e tā ko e lēsoni. ʻOku ou tui ko e kiʻi konga pē eni ia ʻoku mahuʻinga kiate au e fai lēsoni, lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku ke lave ki ai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u tō mai ki he fakakaukau ko eni mei he fononga ʻa e tauhisipi he hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko e fononga ē ko eni ʻoku hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ʻoku puli ʻa e ʻamui. Ko ia. He ʻoku ʻikai ke lava e sipi ia ʻene takai ko ē he teleʻa mo e moʻunga, ke ne sio ki he mohu, ke ne sio ki he feituʻu ʻoku iku ki ai. ʻOku puli ia. Ko ʻene falala ki he tauhisipi pē. Ka ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie ʻomai, toketā. ʻOku puli pē hotau ʻamui. Ka ke u ʻilo te u ʻi heni he ʻaho ni. Puli ia. Ka tau falala pē ki he ʻEiki. Ko hono fakafiefia mo fakafiemālie taha ʻetau falala ki ai. Te ta aʻu ki he ikuʻanga ʻoku tonu, ta maʻu e hala ʻoku totonu, pea te kitaua leva ʻa e ʻulungaanga ʻoku totonu, pea ta nofo ai he tēpile ʻoku mahu, ʻo tuʻuloa ʻa ʻeta nofo pea mo e ʻEiki. Mālō. Mālō. Kimuʻa pē ke fai mai e lotu tuku, ʻe tangataʻeiki faifekau, talamonū atu ki he ʻuhinga ʻoku ke ʻi hena ai he fonua ko ena. Pea talamonū atu foki kiate koe pea mo e fatongia ʻoku toʻo mai pea mei heʻetau ʻunivēsiti pea mei Fisi. Fai mai pē haʻatau lotu tuku. Mālō. Mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Fakakoloa ʻoku fai, hono vahevahe hoʻo folofola. Fakatefito ʻi he aʻusia fakatauhisipi ʻa e moʻui ʻa Tēvita. Ko e hakaʻanga eni ki heʻemau moʻui, ʻe Tamai, pea ʻoku mau fakaʻatā kimautolu he houa ni, ke hoko atu pē hono haka fakatauhisipi kimautolu. ʻOku mau falala kiate koe, ko koe pē taha. Neongo e puli ʻa e ʻamui, te mau lava fou he hala ʻoku totonu, pea mau aʻusia ai ʻa e palasi ʻo ʻitāniti ʻoku ke tokonaki maʻa kimautolu. Fai tāpuekina e laumālie kotoa pē naʻa nau fanongoa ʻa e polokalama ko eni. Tauange pē hoko ko e tāpuaki kia kinautolu hono kotoa pē. Fai tāpuekina e toketā, hono fāmili, pea mo e fatongia, ʻo hilifaki hono uma ʻi he siasi, fāmili, pea mo e fonua. Fai tāpuekina kātoa kimautolu he houa ko eni, ʻe Tamai, fakamolemoleʻi ange ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. Mau kole ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.